Yawng a lu ai shani rai u ga, dai ni Karai Kasang a hkaw ahkang jaw ai majaw, anhte mungga hkaw tsun lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni hku na Karai Kasang gaw gap ai mungdan ngu ai ga baw hte e, n-gun jawng la mat wa na re. Anhte mungkan ting hpe yu dat ai shaloi, mungkan kaw e lata amyu myu lang nna mungdan ni hpe gaw gap ai hpe mu lu ai. Anhte democracy, socialist, communist, theocracy, monarchy, lam amyu myu jai lang nna mungdan hpe gaw gap nga hpe mu lu ai. Anhte Chyum laika hpe yu ai shaloi gaw, dai ni anhte shinggyim wuhpawng hta e byin nga masa ni yawng hpe hparan na matu ladat ni lawm nga ai hpe mauhpa mu lu ai. Nga yang gaw, anhte mungdan gaw gap ai hte seng nna, Chyum laika hta gara hku ka da a ta, ngu hpe anhte mai hkaja nga. Anhte Chyum laika hta Karai Kasang gaw Abraham hpe shaga nna, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, kaji 2 hte 3 hta, nang hpe amyu kaba shatai na, mungdan gaw gap ya na, na a mara e shinggyim mungkan masha ni shaman chyeju lu na, ngu nna mu lu ai. Ndai kaw e, anhte yu yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Abraham hpe shaga nna mungdan gaw gap wa ai shaloi, kasi la na matu ladat ni mung jaw mat wa ai hpe, Tara Jahprang laika daw kaba 4, 6 hta mung anhte mu lu ai. Chyum laika hta e Karai Kasang jai lang mat wa, mungdan gaw gap lai ma ladat kaba masum hpe hkaja yu ga. Nambat langai, Karai Kasang gaw mungdan hpe gaw gap ai shaloi, makam masham kri tung ai hpe nnan hpang ai hpe mu lu ai. Nga yang she anhte Mawshe hpe yu yu ga. Mawshe gaw, Pru Mat Wa laika daw kaba 3, kaji 3 hte 6 hta, Karai Kasang gaw Mawshe hpe shi madun dan ai, shi gaw kaja, hkawhkam kaja, atsam rawng ai Hpara re ai ngu, Karai Kasang re ai lam hpe madun dan ai. Ndai hpe yu ai shaloi, shi bai matut tsun ai ga gaw, Abraham hpe ngai ga sadi jaw da ai hpe matut nna, nang kaw e jahpring jasum na, ngu hpe mu lu ai. Ndai kaw e yu ai shaloi, Karai Kasang gaw ga sadi dung nna, shi shaman ya ai hpe mu lu ai. Mawshe gaw makam masham hta e Karai Kasang hpe chye timung, shi gaw kaja wa teng ai Karai Kasang langai re hpe nnan htawng madun nna she, Hkanan ga de woi wa ai hpe mu lu ai. Ndai kaw e yu ai shaloi, Karai Kasang hpe chye na matu, nambat langai, nnan hpang ai hpe anhte mu lu ai re. Nga yang she, Karai Kasang gaw Pru Mat Wa laika daw kaba 15 kaji 26 hta, Karai Kasang na gaw gap ai mungdan hta e, hkamja zalek ai lam hpe mung madung tawn nna, galaw lai wa sai hpe mu lu ai. Dai hta sha n-ga, Tara Jahprang laika daw kaba 20, kaji 19 hte 20, daw kaba 22 kaji 6 hte 7 hta, makau gru ring hpe makawp maga ai lam hpe Karai Kasang mungdan gaw gap ai lam hta e madun da ai hpe mu lu ai. Nga yang she, anhte Karai Kasang hpe mungdan hpe gaw gap ai shaloi, Tara Jahprang laika daw kaba 4 hpe hti yu yang, gara hku mu lu ta nga yang, Karai Kasang gaw gap ai mungdan hpe yu nna, shinggyim masha ni hku nna, kasi la mai na, mungdan langai byin wa na matu Karai Kasang yaw shada ai hpe mu lu ai. Anhte mungkan ga gaw lang nga ai ladat ni gaw, moi Chyum laika gaw rawng nga chyalu hpe anhte mu lu ai. Mawshe hpe lata la ai hte rau, Karai Kasang gaw makam masham hpe kri dung nna galaw hpang na matu hpang wa ai re. Nambat lahkawng hku na gaw, anhte hkrak ai, up hkang ai masha ni hpe lata lam rai nga. Nga yang she, anhte Abraham hpe yu yu ga, Abraham hpe Karai Kasang hpa majaw lata ta nga yang, Karai Kasang na yaw shada lam hpe hkan nang ai majaw re. Shangun ai lam hpe hkan nang ai majaw re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 hte 4 hta e dai hku mu mada lu ai. Karai Kasang gaw gap ai mungdan hpe e hpang wa ai shaloi, ningbaw ningla lata ai shaloi, Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe e hkawm ai masha hpe she lata ai hpe mu lu ai. Matut nna yu yu yang, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 119, kaji 172 hta, Karai Kasang gaw Abraham hpe lata ai. Abraham gaw shi na hkum dinghku dung nta masha ni hpe Karai Kasang hpang hkan na matu shakut ai majaw re ngu hpe mu lu ai. Dai hta sha n-ga, anhte Ningpawt Ninghpa laika daw kaba 18 kaji 16 hte 18 hpe yu ai shaloi, Abraham gaw tara rap ra ai masha re majaw re ngu hpe mu lu ai. Ndai lam ni gaw Karai Kasang hpa majaw lata, ningbaw hku nna lata lam hpe mu lu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 16 kaw mung, kaji 4 hte 5 hta mung, Karai Kasang gaw Abraham kaw nge na ga madat ai hpe shi mu lu ai re. Dai majaw mung shi gaw ndai Abraham hpe ningbaw hku na lata ai hpe mu lu ai. Dai majaw, yu ga nga yang, Karai Kasang gaw shi a ningbaw ningla, Karai Kasang gaw kap ai, Karai Kasang hta e mungdan gaw kap ai shaloi, ningbaw ni hku nna Karai Kasang ga madat ai, hkan nang ai, tara rap ra ai, tinang hkum dinghku dung nta masha ni hpe makam masham hkrihtawng dagraw lu ai masha re ai hpe mu lu ai re. Dai hta grau ahkyak ai lam gaw, anhte Bu Hkawm laika daw kaba 12:3 hta, Karai Kasang gaw hpa majaw lata ta nga yang gaw, shagyit shanyam ai hte sharin achyin ai hpe hkam la ai myit masin rawng ai majaw re. Dai majaw, ningbaw aya jaw ai lam hpe e mu lu ai. Ndai gaw, Karai Kasang lata ai ningbaw, Karai Kasang hta e gaw kap na, mungdan hpe woi awn na ni rang rawng ra ai myit masin rai nga. Dai majaw mung, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 119, kaji 18, 29, 97, 105 ni hta a hpaw mu lu ta nga yang, Karai Kasang gaw Dawi hkawhkam hpe hkawhkam aya lata, ningbaw aya lata, hpa majaw nga yang gaw, shi na myit kraw kata kaw na Karai Kasang na tara hpe ading taw hkan nang na matu myit masin rawng ai majaw re, ngu hpe mu lu ai. Yawshu laika daw kaba 1 kaji 6 kaw na 9 hta yu ai shaloi, Karai Kasang na ra sharawng ai lam hpe hkan nang u, dai hku galaw yang, nang galaw ai, nang sa ai lam shagu hta shaman na, ngu hpe ga sadi hpe mung anhte mu lu ai. Grau nna, ndai lam ni gaw Karai Kasang na mungdan gaw kap ai shaloi, ningbaw ni na myit matsat ni rai nga ai. Anhte grau ahkyak ai langai gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 17 kaji 14 hte 20 hta e, ndai Karai Kasang lata da ai ningbaw ngu masha gaw, dai ningbaw aya hpe jai lang nna, tinang akyu hpe n mai tam ai, ngu lam hpe mu lu ai. Dai hta grau nna ahkyak ai makam masham lam hpe bai yu ai shaloi, Kasa laika daw kaba 6 kaji 3 hta, ningbaw ni na asak hkrung hkawm sa lam, shanhte shamu shamawt ai lam kaw na, Chyoi pra Wenyi lawm nga ai, ngu mu mada lu ai. Chyoi pra Wenyi a asi si ai, ngu hpe e, yu dat ai hte mu mada lu ai hpe, Galati laika daw kaba 5, 22, 23 hta mung mu lu ai asi ni hpe mu mada lu ai wa rai ra na, ndai Karai Kasang na lata ningbaw, Karai Kasang mungdan gaw kap ai shaloi, lata ningbaw ningla ni a akyang lailin hpe yu ai shaloi, dai hku mu mada lu ai re. Dai hta grau nna ahkyak ai lam langai hpe yu yu ga, Tara Jahprang laika daw kaba 14 kaji 22 hte 29 hta yu ai shaloi, mungdan rawt jat galu kaba wa na matu, htam shi ladat hpe mu lu ai. Tinang lu ai kaw na htam shi hpe e Karai Kasang a matu jaw na, dai hta grau nna, kaga htam shi hpe mataw mahkawng da nna, chyoi pra nhtoi ni hta e jai lang na, dai hta grau nna, 3 ning, 6 ning, 7 ning ngu ai aten ni hta matut na kaga htam shi hpe masa maya ni hpe jaw na, 50 ning hpring shagu, tinang Jubili shaning shagu, tinang kaw e la da, zing da lam shagu hpe madu majing hpe bai jaw ai. Gumhpraw n lu na tinang hpe nta wa jaw da, gumhpraw hte wa hkoi shap da ni yawng bai jaw kaw na, ngu hpe mu lu ai. Ndai kaw e yu yu ai shaloi, Karai Kasang gaw gaw kap ai mungdan hta ningbaw ningla ni hpe lata ai myit masa sha n-ga, mungdan gara hku rawt jat galu kaba wa na matu, myit masin hpe e sharin ai, htam shi hkungga tsap jaw ap nawng ai lam ni hpe e mu lu ai. Anhte Mahte laika daw kaba 20, kaji 25 hte 28 hta, tinang akyu hta kaga masha ni a akyu hpe grau nna madung tawn ai. lam hpe mu lu ai. Ndai gaw Karai Kasang a kasi tai ai mungdan gaw gap ai lai ladat ni rai nga ai. Ya dai ni mungkan hta yu yu ai shaloi, grai yang nga, gara ladat pa jai lang timung, kashun kashe ai lam ni, majan ni, n du n dawng hkat ai ni, gumhpraw mawk sha ai lam ni, gara uhkang ai ladat kaw mung nga ai. Rai timung, ndai gaw mayat ngai tsun mat wa sai, Karai Kasang lata a ladat, ningbaw ningla myit masat hte nga yang, ndai manghkang ni byin na n re ai. Dai hta grau nna, mungdan sut su nga mu nga mai wa hkra, tinang lu ai ni hpe htam shi jaw ai, matsan mayan ni hpe garan jaw ai ladat ni, kaja wa Karai Kasang na ladat hpe she lang dat yu. Mungkan hta e yawng kasi tai ai mungdan tai wa na rai nga ai. Ga baw nambat masum gaw, Karai Kasang gaw shi a mungdan hpe gaw gap ai shaloi, sharin achyin ai hpe madung tawn ai hpe e, cornerstone hku nna tawn ai hpe e mu lu ai. Anhte Karai Kasang na sharin ai ladat ni hpe yu yu ga, Tara Jahprang laika, daw kaba 4 kaw na, daw kaji 9, daw kaba 6 kaji 1, daw kaba 11 kaji 18 kaw na 21 hta yu yu shaloi, kanu kawa ni kaw na kasha ni hpe sharin achyin ai lam galaw ya ai hpe mu lu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 1 kaji 7, daw kaba 9 kaji 10 hta yu ai shaloi, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam gaw machye machyang a madung kri dun rai nga ai hpe mu lu ai. Ngu na she anhte Mahte laika daw kaba 20 kaji 26 hte 28 hta yu ai shaloi, machye machyang hpe chye na ngu gaw, kaga masha ni hpe amnawng daw jau na matu re. Hpang jahtum pandung gaw, Hpilipi laika daw kaba 2, kaji 5 kaw na 11, Karai Kasang hte bung hkre ai asak hkrung lam hte lu wa na matu re, ngu hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw shi a mungdan gaw gap ai shaloi, sharin achyin ai machye machyang hpe hpang ai shaloi, ndai hku Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hpe madung tawn ai re. Ngu na she, Yawhan laika daw kaba 17 kaji 17 hta, Chyum laika hpe gaw kyem man ai machye machyang hku nna hkam la ai, ngu hpe mu lu ai. Ndai lam hpe Shakawn Kungdawn laika daw kaba 119 kaji 142 hta mung anhte mu lu nga, ndai lam ni hpe mu lu ai. Chyum laika na sharin ai ladat hpe yu ai shaloi, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Chyum laika a matsun madung ai hpe madung tawn nna, sharin achyin nna mu, hkam la ai ni hte mungdan gaw gap hpe mu lu ai. Ndai lam hpe yu ai shaloi, dai ni prat hta mungkan ntsa e n ru n ra, n hkru n kaja lam ni byin taw ai mau hpa pa n rai nga. Hpa na nga ya, shinggyim wuhpawng hta gaw Greek, Roman philosophy ni sharin ai, ngu na she ndai evolution theory ni sharin ai, human right ni sharin ai, humanism ni gaw ndai Karai Kasang hte tatut nhtan shai ai, sharin achyin ai lai ladat ni rai nga. Ndai ni hpe madung tawn ai, jawng hkan sharin ai shaloi, apawt byin wa ta nga yang gaw, grau grau nna, n tara ai ni law wa ai, dip sha ai ni law wa ai, simsa ai mungdan n nga ai, langai hte langai n du n dawng hkat ai, gasat hkat ai, majan byin wa ai lam ni byin wa ai re. Nga yang hte, anhte Chyum laika na ladat hpe madung tawn nna, mungdan gaw gap hpang yang gaw, ndai manghkang ni byin na n rai nga ai. Nga yang gaw, anhte ginjum yu ga, daw kaba 3 hte, dai ni Karai Kasang gaw shi a mungdan hpe gaw gap ai hpe, Chyum laika hta sharin la lu ai. Nambat langai, makam masham hta e madung tawn nna gaw gap ai mungdan rai nga ai. Abraham, Karai Kasang ga madat ai majaw, shi a marang e mungdan gaw gap ai. Mawshe, shi Hkanan mung de woi shawng na matu, Karai Kasang gaw shi Karai Kasang majing re ai lam htawng madun nna hpang wa ai. Nambat lahkawng, ningbaw ningla ni hpe shi atsawm lata san ai. Karai Kasang lata san ai ningbaw ningla gaw shinggyim wuhpawng hte n bung ai, shakrit shanyam ai, wenyi asi si ai lam ni hpe mu lu ai, ngu nna machye machyang sharin achyin ai lam hta mung, anhte yu yu ai shaloi, Karai Kasang hpe madung tawn nna sharin achyin ai mungdan gaw gap ai lam re ai hpe mu lu ai. Nga yang, ndai lam ni gaw Hkristu hta mungdan gaw gap ai lam rai nga. Mungdan gaw gap ai gaw lai lada amyu myu nga, democracy, socialist, communism, amyu myu nga. Nga yang, anhte Chyum laika hta matsun da ai, anhte ji woi ji wa ni lai wa ai ladat hpe yu ai shaloi, hpa baw ladat mung n re ai sha, theocracy rai nga ai hpe mu lu ai. Theocracy nga gaw, dai ni prat hta Iraq mungdan jai lang nga ai ladat rai nga ai. Chyum laika buk langai hpe sha lang nna, dai laika buk langai kaw na sha hkan nang nna, mungkan hpe up hkang ai lai ladat rai nga ai. grau ni htap ai hpe tsun ai she re ai. Gara lata pa lang lang, anhte Karai Kasang hta mung hte mungdan gaw kap ai shaloi, lahta na lam kaba masum hpe hkan nang yawng gaw, kaja wa Hkristu hta e gaw kap ai mungdan langai tai wa na re ngu na n-gun jaw ai re. Yawng hpe chyeju kaba sai.